Sasa Eric. Yo. Rero ahantu nari nziga inzu yo gupangira. Ariko burya ino diri yacu, c'est vrai, umwanya ni nziza mugore umwanya kumenya ngo igihe. Donc vous êtes my god bihara. Sasa rero, je nashaka vrai, je mugabo nende nshaka komisiyo niba uribonye make. Bewe 10,000 mu gifaransa avuga gute? 10,000, okay, 10,000. Make yadushaka kujya ko 10,000 nge 7,000 nawe 3,000. Rega muhungu none batabonetse c'est-à-dire ko tubwiriwa. Uyu munsi nuko natashe natanze ration. Sibyo bana kweri hamwe ntota. Yona navuye n'abana ndabinyegeje. Burya iyi direka ni hatari. None wewe wumva gute? Aho uzi ka arondera inzu? Inzu. Shana. Cyangwa muze hariya hariya muze hariya yitwa Saido. Mutamara nyene ameze nk'umuntu ashaje mugabo adashaje gose. Yangwe ko ngo yantumye ndamuhigire ngo umuntu ngo mupangire inzu. Sasa rero namubwira ati je vraiment mu minsi mikeya bara mike ino era ngize era iyi ninga ine uku itanu Itanu. Itanu uku ni itanu. Ndabibona. Mu minsi itanu nzara mumuzaniye. Sasa rero hari umuntu ubuziga basi ashaka gupanga kugira ngo nyene tawe ko twojya ko nayo makeya. Yamuje mu rugo barandembeje abana. Wumve kabanje. Hari umupeti yitwa Asha, mara Asha. Mara. Reka ndaza kumuraba. Yari basi uramuziga ikeneye. Yego nari ndamuziga. Mie tu nataka tu nibwire kama uramuzi. Rindira ndaza kumuraba. Yari yambwiye. Rindira ndaza kumuraba. Sawa. Basi nta nimero ya telefone. Rindira ndakutelefona ndakubwira idire ko nimero. Ari yo mungu ndakubwire. We yaboneka kumega. Je ndi kuri pression ma. Reka navuye muhira natanze ration nta n'igihumbi nasize. Nene kumega kwa inishiragramo negligence. Bararakopesha inzu nije na ifisi urumva. Ndabera barakopesha ubuntu bwa zinzamu. Inzu nije na ifisi. Siwo ifisi ndagucorera. Abasaza. Bite. Kamo boss. Corona. Taziona corona. Namahoro. Ngo batamukije bucya ega nako ndafata. Byose nico kimwe. Okay. Ndihashije ndiko ndarondera inzu yo gupanga. Nta mwondangira inzu nziza. Inzu sinzi umuntu yabwiye ngo muraba commissionnaire. Ego irahari boss. Abo ngamurungeka ngaho urabona. Wewe nazibona kweli. Uhora umuntu ngerakera n'Imana nahereye mu gitondo ndo. Genda umwereke tuvugane, Nindayizi. Ndamwereke. Nindayizi. Ya yindi. Ushaka ivyumba bingahe? Kwa Saido. Navyo bibiri. Ico ndaramo nico mugore nico mukozi. Bibiri cyangwa bitatu. Ushaka irimo itwarete mu nzu cyangwa igikoni? Yanga yose yanga. Ushaka yanga. Ntaco jewe ikibazo c'amafaranga. Ngo tuvugane ushaka yanga. We ntayo uziga wewe. Mungu irinde neza. Ushaka yanga. Banza muguhere ushaka yanga. Sawa ngo nyereke ngo. Ushaka yanga. Ngo gende kunyereka. Urayiziga? Genda yifuza ushaka yanga. Wewe mbwira ushaka yanga. Inzu hawe mwaka karere yuzuye. Ushaka yanga. Mutama karibu rero. Upango nuru ego. Urabona ko ari heza. Nta nduru zihari. Upango nuru aratekereje. Nta nduru zihari nga. Mutama komenga ikaraturingiye. Uriya nimwe nyene urupangu. Nyene urupangu gose. Barako hariya hose hagutse. Mutama nkuyo. Sasa rero ngaye nuyo hamanyene. Sako iri yacu ihetse. Corona. Chama yuriki. Tabugize mutama. Ego. Amahoro kwa mutama. Nena muzane wa mukiriya wawe wantumye wayanzu yawe gupanga. Pangisha. Tweto. Rondera inzu. Ne uraza amategeko y'inzu y'abapanga y'ingene bakora. Amategeko nyabaki. Amategeko mugani nake turi ku ruhande. Iryo rya mbere uje gupanga. Yo. Kuza gupanga ukwezi ugahera nkaguha amahera hama nkabandanya nirira ubuzima. Mbara yo nkubwira. Amategeko yo ngaho iwanje mu gutaha saa moya. Reka kuba mufite na saa moya. Je ndakuriha amahera reka sindaro zo bumpaye. Indaro nzo ndaguha. Wewe ndaguha amahera ushikirize urufunguruzo nzoguha inzu yiwawe. Byo gutaha naho norarayo we ntumwega ndagupangira amahera. Shaka kubaza abandi bose bapanga ingaha bataha ku mategeko. Utayemeye house. Mba mu maso ugenda. Cyenda kuzaniye inoti mutanga. Urabona wewe nk'ubu urashaje. Oya. Genda ntayo nkeneye. Genda. Mutama. Tunaniranywe. Genda. Sawa nakunda utiga ba umwanya utarubaka gwacu ni mudufate nabi. Nta kibazo. Sawa utemeye amategeko. Nangahe inzu yawe? Inzu ni 200,000. 200,000. Utayemeye. Oh, yareka kuba mufi. Irenze urupangu. 220. Sawa, 200. Umviriza. Ndaguha 60. 60? Nayo kuja kugura ubufu hajya. 100,000 basi. Gira save. Ningo gendo yinyereke. Mutama. Urabona rero. Iyi ngaha. Ngaha irimo de chambre na salon. Urwo rugi. Oya, wezana amahera urunda gukorera. Ushushira ku rundi. Ubu nyene ucukura kushire ku rundi. Nshura ko nshire ku rundi. Komera mutama. Amafaranga nza kuyazana aruko ni munsi. Ndibaza nta kibazo. Igabana. Inzu yawe sinayinjiramo ntaguhaye amahera muganda yazana aruko ni munsi. Usanga abandi bayinjira. Nacho. Impa. Nasigaye avance y'amahera makeyi. Nanga hariyo. 20,000. Sawa. Nza kuzana yanda ngahe 80,000. Sawa. Ngiye kuzana umugore n'umwana. Byose usanga natunganye. Komera mutara. Umunyagara gusa. Urabona ko ari bibike bibura. Usanga narukomeza. Sawa ndaje. Okay. Usanga byose nabikajije. Komera mutama ngiye kuzana umugore n'umwana. Hodi nga. Karibu. Wa mutama yabaye mustari none uyu munsi. Tuje kwimuka. Yego. None uwo ni madame wa. N'umugore wanje twashingira imbere y'Imana n'abantu ko mwirabisha. Ko wirabisha umugore wawe. Oya, ivyo birahanwa mwikomeye. Ugende ndaguha inzu hama ibindi navyo. Sawa muga ntuzusubire kuzura mu. Kuraba umugore wanje shire pembeni. Oya. Nuwo ni namukoye amadorari. Oya nzoraba aho nzomu. Oya reka. Inzu ni igufuri ngiyi. Igufuri. Yego. Sawa. Aha rero aha. Ubu ico dupfana. N'amafaranga. N'amafaranga? Mugana akubwiye saa moya. Ikurenganye. Ntacyo. Jewe portaye mba nugaye nico nugaye. Sawa mutama nta kibazo. Sawa mutama nta kibazo. Komera. Ewe. Genda rero. Madam. Oya nakubujije kuraba umugore wanje. Hoshi. Genda. Inzu naguhaye. Ndasubiyemo. Ibintu byo kuraba umugore wanje. Nkeneye amahera yanjye. Azingane amfashe nabo bwa mbere. Nkeneye amahera yanjye no kweri. Oya. Odi. Karibu. Sohoka tuvugane gatoya kwa. Mota. Amahoro. Urakomeye. Yego ndakomeye. Ko munzinduriye n'amagi. Amahoro. Umva. Tariki imwe yangize nde kukwishuza. Kumbe harageze ko nishura. Naravyibagiye mota. Waravyibagiye? Yego kabisa. Impa. Yesu we. Ntaco uzogaruka ejo. Kubera sinavyiteguriye. Umva. Oya. Impa. Uzogaruka ejo nta kibazo. Uribuka ibyo wambwiye? Oya bijya. Ukiza ngaha. Bijya byaheranye n'urya munsi mugabo nyihanganira uzogaruka ejo kabisa. Nzogaruka ejo. Ejo ukabona ngarutse. Ho. Uzogaruka ejo. Umva. Ejo uzosanga baranze. Nta uzubaza abapanga yose nta muntu ameranye. Ntaco. Ntaniyica. Uzogaruka ejo mutama. Unyihanganire. Sawa, ndazi yo nzokugirira. Yambara. Urakoze. Kuri ndakenye uno munsi. None uno munsi nkura hehe amahera yo gusumira abana. Jewe uno munsi arampa pe. Je nareke ngende kuko arambabaje. Muga rero ndaza aho tuzohurira afise umugore araka. Nca ntwaro yonyene. Tuca duheza. Pe. Umugore wiwe ndamutwara pe uno munsi kandi araza kunyemera kuko ndi mwene urupangu. Nca ati ndaguha amahera. Yambwa nayo yagara ku bwanwa kangenda. Arampa uno munsi jewe. Ntabubwira jewe angirira. Beni hari. Hodi. Hodi. Ibintu nzanira uno munsi kwanzanira uburofa nk'ubwo uno munsi. Uno munsi turayinyurana. Ingo sha. Ingo. Oya, ura sohoka. Umviriza. Ibyo ni ibyawe amahera je nkeneye amahera. Kuva aho navugiye ni kera. Bene nakubwiye umunsi, je nakubwiye ejo. Wambwiye uno munsi. Hewe gaye. Nararushe. Umviriza. Aho umuntu afite ideni. Oya, ngere muri banki. Umviriza. Umva. Ngere muri banki. Umviriza. Oya, hagarara kwanza ngaho, hagarara. Ngere muri banki mutama. Nta bya banki ngaho. Uno munsi najenziyeko. Ndakubura. Amafaranga yawe ntarara. Sawa ndakorohereza. Nyereka umugore wawe. Umugore wanjye agiye kubikorwa. Niwe nkeneye tubane. Amafaranga yawe ntarara. Reka ngere muri banki iminota 15 nzoba ngarutse. Oya. Sohora. Oya, nyumviriza mutama. Bawumviriza umuntu. Jewe amafaranga narafise kuri banki. Reka nambare neza ngene muri banki nyuma y'iminota 15 nzoba ngarutse. Mota. Kumbe wari ngaha? Nari ngaha. Nagira wa besa sita nturyama. Jewe? Je ndaryama. Gusa narimbaye ngo numusuma urampa. Mota. Sanze muri washaka tugenda turabugaye. Bugaye. Nzosubira ejo. Umviriza. Isango ya nyuma yari yuno munsi. Nta mbabazi. Sanze bugaye. Nta mbabazi. Ninda nkwereke. Mutagira imbabazi. Umviriza. Kwanza n'ibihumbi 10 ntabyo ndaguha. Muta utahama. Amashakoshi yanyu ntabyo nkeneye ngaha. Ntabyo nkeneye ngaha. None birakomeye rero. Oya ntabyo nkeneye. Mukama wanjye. Ntabyo nkeneye. Ni mu bucanjaye. Oya ntabyo nkeneye kuva aho navugiye ni kera. Ibi bintu ni ibiki? Kuva aho navugiye ni kera. Mutama ibintu ni ibiki? Kuva aho navugiye ni kera. Baratwirukanye. Amahera y'inzu ngo yabuze. Amahera y'inzu nturariha. Oya umva sinzi ingene byagenze. Kuva aho naherutse yasokorora ngo nayo kuriha inzu kube ntuhavanye uriha. Naravuze yaratakaye ndama byagenze. Ako bashi iri bara nukuri gutwirukana frame. Mutama. Amahera nzo yazana ejo. Oya ntabyo kuzana amahera ejo nimugende. Nta kundi mutama nawe. Mutama wo tubabarira nukuri. Umugabo wawe no mwestro. Amahera nyamba ari imbeba yayariye. Rero nari nabonye yasokoro. Umva rero nakubwire madame. Umugabo wawe agiye inzu yanje umenga ni hoteli. Agiye inzu yanje umenga ni hoteli. Nama amahera yanje. Wumvise mutama babakobwa wumvise n'abakobwa. Amahera nyamba ari imbeba yayariye n'abakobwa vraiment nukuri mutama kubiri kumeza uko. Abamara y'abagutwa bahe batwirukane nukuri tumara mare kuri mura. Twigire tuzorondereye mugende mutama mu maso. Ninda kazi yuko amafaranga ashobora kubona. Abagabo oya ni mumve mu maso. Mudahazwa n'umugore umwe raba ingene twitana. Arambeshera nta bantu je nigeze nzana ngaha. Yakubeshera umutama ngana uko yoshora kwiyumva kuvuga ibintu nk'ivyo. Ni hari nza kwirukana inzu. Nta kundi. Inzu yiwe yahindutse hotel. Oya yarabesha uwo mutama. Oya ni mugende. Mano. Nabona kumeshe. Uwo twenze urugegere. Tuzohura nashaje ntuzonkubita. Siza abahungu nk'igihumbi nimugende kuva inzu nyinshi baza bankora. Abahungu humye. Sinkeneye abapangayi ngaha. Abahungu ubona usa n'uwovyara. Usa n'uwovyara iyi nda yabyaye bangahe? Urakaja mu misa. Nawe urakaja mu yindi. Umushinga ntahe nukuri nk'abantu bumva ngo batwirukanye. We umara amazi uza mu bagore kandi we mufise ingeso. Nta bagore nagiye. Je amafaranga nyambe. Guhazwa none haje ntona ko ndaguhaza vraiment. Oya harambeshe byo mutama. Abagabo uwiha agaciro. Nzogura kamashu. Urabe yuko je ntafata imbeba indira amafaranga. Nama ngenda nduha kumbe ntazi je igitanda ndara koko gucakiza kurara kw'abandi. Jewe nta bagore njamuka. Arambeshera. Nukuri atambeshe. Vraiment nukuri biramba baje nari gutuma mbona baturukana ntavuge bijya by'abagore. Nta kundi tugende kurondera iyindi. Tuzoroba. Iyi ndio ntibizogenda kunyene. Oya. Nizera. Utisubiye. Ntibizosubira. Utisubiye ko uragoye. Oya, umviriza aba bantu nabo baza ngo baje kumpangishiriza. Nta mukomisiyo.